Legs up! Yes. Yeah! Þetta stutt hér blikarnir og hér fyrirgjöfin kemur hérna djúft á fjær. Kristofur Ingi skallar hann þvert fyrir markið ef fangar koma þessu frá hér allavega í bili. Viktor Karl tekur hann hérna með sér, kemur sér með sendingun í fyrsta. Þetta er stór og ykkurleik og það er Viktor Blikar taka fórustuna hér eftir. Með boltan fyrir og mér fannst eins og ef fangarnir hefði nú geta komið þessu frá. Hörku tæklík hérna síðan og þetta er boltið sem blikarnir vinna. Viktor Karl og geta blikarnir svo hratt. Aron Bjarnason. Draumastaða. Aron, á Viktor. Viktor í skotstöðu, lætur vera og þetta er 2-0. Benjamin Stokke. Það er ekki reikning sinn í B.